Neli pachini ke lalo. Deithor along neli media along si ketheklong pu alam lo, lake neli det le kechi, keningje vong ba kepu vong pu alam lelo. Lasi Deithor along non Elephant Corridor do pu alam abang ke nelitum APHLC pen kemanghu haklo. Athe kopi pulo ma pute neli inut banghini atum pen kechingki long ateng abang ke, hadak Mukrang Ingleng pu abang si Supreme Court along case kepidam pu alam lo. Lasi laso case kepidam alamthe ke lapulo. Alangli rong along gaonbura along sohi kendam ke, signature kendam abang ke lapulo. Je Deithor langroi sangti arlong kepon keroi eret aputhak, laso apotsi alangli bon nangji pu lasi rong aso atum aphan signature endamlo pulo, kechekroidunji aphan. Athema laso arlong bali langroi pen keroi ajoine si hala arnuk bomlo, langroi ta inglem bomlo, pen tovar ta hingno laplo pusi alangli laso kebonji, kebondunji ba kekhamkhedunji pu aphansi rong ajo signature ke-en pulo. To mesenlo. Sitame non aphi keklangthu abang ke la kalidet. Alangli Mukrang Ingleng abang ke signature enlo, je nong langroi longle kanglem, lapen ke tovar kave, sangti kephur arlong kephur la bondun nangji pulo, sitame non angoithoi abang ke Supreme Court along abang ke Elephant Corridor binai pusi hadak abang ke case pidamlo. Hadak abang ke nangji pusi dak rong aso pen signature ke-en pen hadak akam keklem dam chetontedet. Alangli abang ke Elephant Corridor binai, hadak abang ke arlong phur longlelo, bali phur longlelo pusi alangli abang case pidamlo. Lasi ladak abang ke Duar Bagori arat atum chedondunde. Athema Elephant Corridor abang ke kedamtang Tiger Project puson thakthak tipo. Halaso ta rong aso atum aphan, sorkari gaonbura, rong gaonbura atum aphan, public atum aphan signature en pame amat aphi abang ke Joyram Engleng kedo hulo, Tiger Project aphan Duar Bagori arat nangchedondun pu. Laso blank signature kepa-en pen ajoine amat halaso ta Tiger Project abang bikoklo. Thik ason thakthak si non Deithor along Elephant Corridor ta kebiji pu aphansi non abang ke bor-iponlo. Labang ke Deithor Deihori kekang adong, Rongbonghat asor thurpak, Dokho asor thurpak si labang ke protest dun nangji, khamkhedun nangji, non amatsi lake laso case che-withdraw nangji. Pen kako cross case ta pidun nangji laso aputhak. Athema non soluluk sodakdak ahut jongsi rong aso atum khamkhedunde pute, mo kebanlo pute, ba arni jir kedinglo pute, laso apot khamkhe un-edetji. Lasi nelitum kepudun abang ke lalo, non amat laso Mukrang Bey aphan Deithor Deihori, Rongbonghat lapen Dokho atum thurpak si laso a-case abang che-withdraw nangji pu alanglitum protest pi nangji, pen council asor aphan ta labang chokche pu alanglitum protest pisi khamkhe nangpo, lapen case pache-withdraw nangji, lapen kali li pute cross case seta pime pidun nangkokpo. Lasi nelitum APHLC pen ta lake 100% chedondunde pusi nelitum Duar Bagori 26 nong constituency pen APHLC klembang atum an lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong APHLC klembang an atum setame pachinidunlo, kardom.